Ih hnoi yie mbuo mingh fuqv ndeic, zuangx gorqv-maeqc. Yie mbuo maaih beiv lamh, yietc dauh, i dauh caux yie dauh, mbuo beiv dauh. Lamh deix taux ziangh hoc zuangx gorqv-maeqc loh. Mbuo huaav zuqc zuangx gorqv-maeqc maiv zuqc. Hitv dangh ndau. Ziux diqv dien ndiev. Ndiev wuov deix biauv wuov se horqc dorngh. Yiem naaic doqc sou. Deix se yietc kaaix horqc dorngh nzengc. Naaiv maaih ziex dauh ngongh. Mv deix se biauv, mbuo Iu-Mienh nyei biauv mv deix. Deix se zoux ndeic, deix se hnangv ndau naaiv nor. Naaiv nzong ndeic kuv zoux gu'maeqc nqaauv nyei naaiv. Zoux jangx gu'maeqc nqaauv se yietc buov daaih se porng daaih, maiv porng se nongc ngongh laaih daaih se zuangx. Yie mbuo nyei ndeic se yiem wuov ziex ziex. Naaiv, dorh mv deix ndie, mv deix ndie se dorh mingh fuqv ndeic naaiv. Fuqv daaih taux dinh hnoi zoux liuz ndeic se zuangx gu'maeqc hlo, yie aengx ziux daaih bun mbuo muoz-doic mangc oc. O, ih hnoi cuotv mba'hnoi daaih loh. Nyei hnoi doqc paux zeiv haiz gorngv mbuo huaav Meiv Guoqv deic-bung lungh juangv haic nor ni. Naaiv deix i ziex hnoi juangv maiv juangv? Yie mbuo naaiv deix i ziex hnoi zungv lungh zungv juangv haic nyei. Mbuo huaav muoz-doic Iu-Mienh nyei huaav Meiv Guoqv deic-bung longx nyei fai? Nyei hnoi doqc paux zeiv haiz gorngv taux mbuo huaav Meiv Guoqv deic-bung lungh juangv haic, gitv mbuonx nor ni. Naaic caeqv maaih wuom gaux nyei. Taux wuom-dorngx aqv. Mv laaic heh tongv se horpc bieqc wuom nyei. Taux naaiv oix zuqc camv ziex ziangh hoc ziux diqv dien bun mbuo yietc kaaix Iu-Mienh muoz-doic mangc. Nyei hnoi maaih ziex dauh muoz-doic yiem huaav Meiv Guoqv wuov nor, wuov deix a'baeqv mbuo ninh mbuo gorngv yie mbuo Iu-Mienh yiem Việt Nam naaiv deic-bung nzueic haic nor ni, jangx maiv zuqc ninh mbuo nyei mbuox. Mv duqv heuc haaix nyungc jangx maiv zuqc nyei aqv. Naaiv ih hnoi se yie mbuo se mingh zoux gong mingh fuqv ndeic, daaih zuangx gorqv-maeqc. Buangh aqv. Huaav wuov deix se lingh. Hiuv maaih zouv wuom nyei guonv maiv gaengh taux ziangh hoc zoux lingh. Taux ih hnoi 2 hlaax 3 hlaax cingx daaih zoux. Deix zoux lingh zuangx mbiauh se yie aengx ziux daaih bun mbuo muoz-doic mangc oc. Yie mbuo naaiv deic-bung se yietc hnyangx zuangx duqv 1 cun mbiauh, 1 cun gorqv-maeqc hnangv. Mv diuh wuom se haaix dauh zoux daaih nyanc nor hnangv naaiv. Zoux duqv yaauc goi hnangv naaiv. O, ngomh bieqc ndeic nyei loh. Haiz maaih dauh ngongh yiem wuov ziex, ninh bieqc ndeic nyanc laai nyei beiv. O, ih hnoi lungh la'sic nzueic. Da'hnangv se yiem ndiev ndiev nyei faaux maah. Zaangc i dui wuom. Tiv se maaih bei buix, bei dauh ndor yietc buix, i buix, buo buix, bei buix. Nyeic zanc buix wuom zungv haiz hlo nzengc. 20 lit, 16 lit. Kaaix ndiev deix i dauh. Mangc hnangv gong jangx dorn nor. Zoux jangx gong nyei nzuonx naaiv. Hnangv laih, deix lai taux nyei lai. O, lai baac horpc hlo nyei naaiv. O, lungh guaengv duqv mbiungc aqv. Ndiangx oc. Nyaah duqv duqv bieqc aqv. Duqv, mv guaix aqv, nzuonx aqv.